pesares y el origen de mis penas, trayendo en sí aquel agravio que dice la antigua profecía, que mal que se comunica, sino se destruye. El príncipe de la luz me vio a mi patria, a bien Lucifer. Yo soy el príncipe de la luz, soy el de las tinieblas, el oscuro de Israel, porque hoy voy a tratar de la creación del mundo, antes que el monarca divino y antes que todo lo diera de él, de sí mismo. Esta verdad es cierta, mas con este acuerdo gimen, tiendan las peñas de mi oscuro calabozo, y de estas cavernas pues está pecado. Dios en su gloria, tan inmenso como el aura, más impotente como el sol, pues ni principio ni fin esencia. Dios comenzó el universo, hizo tan grande prudencia al cielo imperio, primero auspicio de su grandeza, de allí fueron bajando conmigo diferentes escuadrones, por querer seguir infautos mis dictámenes, en donde cambiaron por un error sus bellezas. Mas con este dicho acuerdo, gimen, tiemblan las peñas de mi oscuro calabozo. Y de estas cavernas fieras está pues pecado. Hizo tan grande prudencia al cielo imperio, donde hubo grandes grandezas. Hubo días con infinito grandeza. Hizo cristalina el globo con suma prudencia, de una a otro, dos ejes que sustentan, para que los 11 cielos iluminen al paraíso y el estrellado zafiro que está en el firmamento. Y encierra todo lo que aquí se ha dicho. Puso al sol para que alumbrara, giro a giro, esfera y esfera, y para mayor grandeza dispuso de los siglos y planetas, y a cada cual le dio en su esfera. Le dio al agua peces distintos, separó la tierra de ellas. ¿Y cuánto has visto en la tierra? De flores, frutos, plantas, selvas, llanuras, penínsulas, que engrandecen y hermosean, fuentes, ríos, para que todos gozaran. Con sus propias manos hizo su sacramento fineza gloria, y al hombre de barro fino lo formó limpio, y al arma racional le entrega, y le dio los 5 sentidos, y le dio todo tipo de movimiento, y para mayor grandeza lo trasladó a su paraíso, de manera que allí mismo sacó a su compañera. Ahí Dios le puso a Adán y a Eva un precepto, para que vieran que inmortal serían para siempre, siempre que le guardan esa dependencia, y ciegamente ofendían al Creador, cortaron la hebra de su vida. Mas con esto le daría tanta guerra enfurecida, para que el piadoso, que es el juez de la justicia, los elementos serán contra él mismo, para que vea el piadoso, que es el juez de la justicia, y que encierra todo lo que aquí ha dicho. Es porque a mi ciencia nada se le oculta, pues valerosos vasallos, soldados, el infierno siempre ha tenido diferentes escuadrones, guiones de orbes que enfurecido vengan a pelear contra el cielo, vengan a pelear contra el hombre, tocar el alma a ministros infernales, tener al mundo cautivo, guerra contra el hombre, guerra contra el cielo. Vamos a luchar con todas nuestras fuerzas, dejaremos sumergidas y tormentos. ¡Ay, para quién es esa letra! Entonación que cantan los pastores, que me quieren trufar la numeración sencilla. Eleva
levántame de mi silla, solo por esta causa. Que esa música suena misteriosa, me falta el corazón. Esta música me tormenta. ¡Más! ¡Pecado! ¡Pecado! ¡Ven a mi voz! Bueno, ábrete profundo abismo, que oigo la voz de mi príncipe caudillo. Serás vasallo mío, que tu lado, con grandeza, valor y potencia, atento a tus quejas, que crecen con gozo y ansia, mas oigo un canto divino que por el campo resuena, ansiando los moradores campesinos, y así pronuncian que alaban a una virgen, y eso aumenta más mi quebranto con más rabia. Necesitamos más fieles de nuestra lucha. Paz. Oh, si será pecado, ir por avaricia y que venga el momento. Ya voy, Señor, que no tardo en venir. Avaricia, avaricia. Escucha la voz de tu príncipe, os manda llamar. Parece que oigo hablar a Lucifer en lo alto de unas peñas, que lamenta su suerte amplia. Abre el abismo infernal para salir a pelear contra el hombre y contra el mundo, morir o vencer. Dígale que ya voy para allá. Ya vengo, Señor. Ya viene avaricia. He venido, Señor, rompiendo las llamas del infierno. ¿Me puedes decir qué es lo que te inquieta? Al ver te he venido, Lucifer. Estas llamas me queman. ¿Para qué ganamos esta batalla? Y que nuestro Lucifer diga, hemos ganado la batalla. Venid aquí, caudillos míos, venid a prender más ánimo. Quiero que inviertes ruidos y quimeras, que empozones cuanto Dios ha creado. Que el escándalo reina en todo el mundo, también por lujuria. Y el pecado, ir volando como un rayo veloz. Sí, Lucifer, al punto me voy y no tardo en estar a tu presencia.
lujuria. Vasallo, escucha la voz de tu príncipe. Rompa la capa del abismo infernal y sal a pelear. Serás alistado en su escuadrón con todos tus espíritus finales. Yo aquí en esta caverna estoy oyendo la voz de mi rey Lucifer. Las legiones que en el mundo gimen con tristeza, consonancia de un canto que sonoramente se oye con mucha solemnidad. Ya veré sin preferencia salirme en el momento que me llama. Alístate, serpiente aspial de 3 cabezas, que el mundo nos precisa mucho, y muy valientes daremos el brazo derecho para que Lucifer salga venciendo la guerra. Voy a tu compañía, abismo, déjame salir desesperado, entra el fuego terrible para presentarme ante mi soberano rey. Dile, pecado, que ya voy para allá. Que ya viene lujuria, con mucha rabia y fuerza infinita. A tu mandato estoy, oh príncipe amado. Ordena a tu vasallo cuando quiera. Todo dejarás a mi cuidado. Mira, señor, que aquí está el arma más terrible para dar fin al mundo. Mucho muy bien tu lujuria. Y a una virgen me quería quitar mi poder. Quiero que al instante me des tus fuerzas y tu poder infinito para darle guerra y fin al mundo. Sigue tu pecado con tu desmedida astucia. Dile a la ira también que venga y que no dilate tanto, porque siento en mi corazón un volcán abrazado. En efecto, mi señor, voy llorando. Ira, ira, escucha la voz de mi trueno, que tiemble la tierra, que terrorice el mundo. Sal rápidamente del infierno y ven, tu rey Lucifer. Allá, piensas exterminar el cielo. Adentro, señor, que ya está ira también. ¿De quién es el acento? Voz que escucha entre el humo y las llamas del infierno. Eres tu príncipe Lucifer, que no clama tu vasallo. Sí, mi fiel compañero, yo soy el desesperado que te ha llamado en mi presencia para que prestes mayor influencia a tu príncipe adorado. Sí, señor, lo haré con toda franqueza. Conmigo no perderás. Deja todo a mi cargo, con empeño. Haré que la malicia y la codicia me rencor mi hazaña. Placeres y disgustos ingratos y desobedientes se verán entre todos los hombres de la tierra. Cuando hagan pecado, yo haré otro tanto, para que se preste la cruel hazaña de tu mando. Ha llegado el momento que nos propone distintos desprecios.
malos tratamientos, que no me sobra solo irritarme de cólera y rabia. Gran príncipe del Averno, que venga la envidia, para que con su iracundo ponga el fuego castigo a estos pastores. Muy bien dicho, oh pecado. Ir con bastante empeño y llamar en voz alta a la envidia y que venga el momento. Te voy llorando, mi príncipe. Envidia, escucha la voz de tu rey para que prestes tu veneno y hacerle la guerra al mundo. Decirle a mi rey que ya voy para allá. Abismo, abismo, sacarme como una centella para salir a pelear en este instante con mi rey invencible. Relevo. Ya vengo, señor, ya viene la envidia. Aquí estoy, mi rey. ¿Qué os pasa? ¿Por qué estás tan abatido? Ay de mí, si decirlo no, que yo mismo me agravio, que una linda virgen os quiere quitar mi poder y os quiere destruir nuestros planes y nuestras obras. Oh, señor, no te creas de esas mentiras. Si tienes mi brazo atrevida para defender tu victoria, no temas. Tienes fuertes guerreros, valerosos vasallos para combatir. Que no quiere baile, ni monte, ni piedras. No desmayes, por la pereza. Pereza, te gusta. Escucha la voz de tu príncipe y salir de ese averno tenebroso. A eso, señor, ya viene la pereza. Ya tengo, señor, que me mandas para cumplir. ¿Qué te puedo desempeñar, príncipe de los mortales? Sabes que somos los 7 pecados capitales, los que te acompañamos, y puedes mandar lo que quieras. Pues ya que habéis venido, habla mi corazón, escuchad de mi situación afligido, de mi espíritu afligido. Todo, señor, siempre estoy, mas hay nuestro espíritu, y entre lágrimas reconozco y maldice a Dios. Amén, al homicida que ha perdonado, a necio que hace contra Dios, de contradecirlo. Haré que nos informe de las penas que padece a las criaturas del orbe. Soy el príncipe de las tinieblas. Yo hago que me estrellas del cielo en mi frente, como los rayos del sol al amanecer. Eva, mujer indiscreta, débil, fácil y sencilla, entre ansias y congojas, hace que perdiera el ilustre de su inocencia. Estaba feliz, tan grande malicia en ella, de tal modo la mano a quien yo hago la guerra, no quedará ni uno ni otro, conforme fuera mi fuerza. Formaré grandes diluvios, haré temblar la tierra con mis pies, haré llover tormentas, huracanes, para escarmiento del hombre, para que sientan mi furor
con todos los honor, Gime Mayro, Oro Infernal, que vuestra venganza todo. Cuán feliz es la mansión de ver estos pastores que cantan con alegría y con tan versos tan suaves que hasta las mismas aves se cantan. ¿Cómo puede ser posible que estos pastores duden de mi ser y de mi ciencia? Yo fui el primer ángel, igual a mi trono, que igualaba a Dios. No puedo creer que estos pastores no duden de mi ser y que a la Virgen lo adoren con tanta gracia y de amores, como si yo no fuera el primer ángel de la milicia angelical, pues yo también haré mi lucha para que a mí también me adoren con más reverencia. Media. Un angélico acento oigo en estos paladares que me rodea esta capa negra, y con esta fiereza que siento que me pecho el alma. Que siento con la ilusión de esta caverna, con este dolor ilusionado, tomar asiento, porque es preciso decir y tomar aliento. Habéis oído mis vasallos de esta Virgen, porque dicen esos incrédulos que a esa Virgen hasta las aves le cantan. Las estrellas bordan su manto zafiro, los mares lo proclaman, nacen para ella las fragantes flores y levantan 1000 altares. Media. Esas criaturas alaban al nombre de María. ¿Quién es pues esta Virgen? La aborrezco. Quiso grabar el sello de la esclavitud, pero vi cuánto en el vientre de Ana fue rechazada mi indomable fuerza. Sentí ira y contra ella me lancé, siempre humilde proclamando el cielo. Todo lo he visto de virtud modelo. Yo que jamás
retrocedí en mi audacia. Yo que en los campos de Denis, pues, ella es hermosa como ser ninguno. Pues espíritus infernales, lucharemos contra esta doncella. De mi vasto intento quiso privarme. Y yo que no he podido en su pecho penetrar el orgullo. A Eva vencí y espero vencer a esta mujer. Media. El poder omnipotente me desempeño de cabeza en llamas, desde la tibia bóveda. Aquí donde hemos ganado, mientras por 9 días se repitió el periodo de tiempo que mide el día y la noche de nosotros, que somos los mortales, rodando en el ardiente golfo, confundido pero inmortal. Mas nuestro destino nos reserva para mayor peñata. Este lugar tan triste, devastado y desierto, horrible mazmorra, redondeada por todas partes de manera de un gran horno inflamado, que de esta no brillan luz, sino más bien reciben pecado. Nosotros que hemos demostrado la rebeldía, que hemos ganado la batalla, pero nuestro Lucifer, tenemos que ganar nuestra batalla y nuestra lucha. Media. Detén la lengua, mi señor. Aunque llego a interrumpirte, no desprecio tu fineza. Pero preguntar me obliga. Oye a tu grande experiencia. ¿Cómo le haré para que esa muralla me la derriban tus fuerzas? Y claro está que tú ignoras, como el autor de la ciencia, desde el Capitolio inmenso, ampara y rige y gobierna esa virgen que nos da tan fuerte y crecida Dios, como tan poderoso hizo el cielo y la tierra, formando al mundo en 4 puntos: oriente, poniente, norte y sur. Hizo con su sagrada omnipotencia, por lo que dudo, no pongo en realidad pesa, pues vino en conocimiento, más que pese mi lujuria, que el que a un príncipe castiga, nuestro ser de más grandeza. Ahora te acercan temores, ahora te combaten ruinas, ahora te asaltan engaños, ahora te crean mentiras, cuando sabes, mi gran caudillo, que en esta mano atrevida he puesto tus estandartes en las torres más altas. Te di más fuerzas y aliento con mi venenosa fera, como es eficaz de mi lujuria, que me perfidia mi espíritu vengativo. Más que no dudo que la celestial doncella nos trae toda clase de ofensas. Victoria, victoria, aclaman los espíritus de este averno maldito. Media. No sabéis tú, mi gran príncipe, que hice perder la gloria de Adán y perder la gracia, valiente de mi mano atrevida, que Tatón le enriquecía. Que no sabes también que fui del maldito Caín, la envidia cuando de Abel, la inocencia al fiero le impuso, de su ira pasó a manos de la muerte, desde umbral de la vida. No sabes también que puse leyes interrogativas, que entre bárbaros levantan estatuas, ídolos de bronce, con a Dios. Y en tiempo de sequedad, coloqué la idolatría del dios Baal, que no sabes tú, que a Goliat le di la paga merecida al impulso de una piedra, que fue su cruel homicida. Yo y su gigante persona, es tizón de la hormiga. No sabes tú, que a David puse a vista, por cuya rara hermosura
hizo dar la muerte a Urias, haciendo que fuera un tiempo adúltero y homicida. Y que no sabes, yo fui valiente, acabé con los de la antigua memoria, no han quedado ni cenizas. No sabes también que en todo el orbe no hay papel, ni pluma, ni tinta que enumere ya mis hazañas, ni por victorias escribas. Pues que temes cuando sabes de mi mano la osadía, que no tienes fuertes guerreros y valerosas cuadrillas, así como legiones numerosas, capitanes furiosos, que yo fuerte y animoso, contra la gracia divina, sabré poner bajo a tus plantas, todo cuando el sol registra. Ahora vemos que sea cierto, pero te hablan con torpeza, diciendo que ha de ser por fuerza. Esas son vulgaridades, que no debe de creer tu ciencia, y aun cuando sea santificada, esa virgen, yo lo había de pervertir con tanta astucia y cautela, que no había de descansar hasta no verla rendida tu presencia. Ahora mi rey y mi señor, de esa doncella que tú me cuentas, es lo que me importa saber, para que llegues a sospechar que esta es de Dios Madre. Te engañas, no hay duda, cuando sabes por cosa cierta que Dios Madre ha de tener, pero esta doncella ha de ser pues el espíritu excelso de Dios. Solo ha de formar al mismo manado, y con tanto testimonio insistirás en creerlo. El desengaño patente a la vista lo tenemos. Sin embargo, para calmar esa duda que te aniquila, ahora mismo voy, Señor, a tus cavernas a dar parte de todas las ansias metas, y verás si entre los dos, como engañosos malignos, haremos enfurecer al mar sin control alguna, provocaremos cataclismos, y al mundo haremos llover fuego ardiente. Media. Relevo. Pues Señor, compuso y enfurecido, renegando de mí mismo, salgo de este funesto abismo, en este sitio florido, porque una ficción tan rara, que por paz quisiera, antes de que esa doncella bajara de tan duros tormentos, no los quisiera esperar. Esa es mi desesperación y aumenta más mi tormento. Después que Dios eterno hizo la gracia de criarme, quiso sentarme en su trono sempiterno, mas llegué a bajar en este cielo tachonado, descanso, alivio y consuelo, no pude hallarme encontrar. Sí, qué pena, y que padeciera toda humana criatura, pero mi ciencia asegura que siempre su mal fin es sano. Es verdad, montes y prados, si el infierno nos hace daño, viene el abril y el verano, y acaba con nuestro cuidado. También sé que marchitan los campos, plantas y flores, pero al punto los verdores del verano, os hermoseáis que con mis primores seréis a través del viento. Si el estío les da tormento, la primavera os da flores, decirme reyes y fuentes, cuando su viento pasa, vino el monte separó cristalinos corrientes, y yo que llegué a hermosear el hemisferio vivido, nunca al descanso a mi vida, ni alivio pude encontrar. Y con más estimación al hombre yo miré, porque castigo tendré, y a él era la redención. Pero nega que le venga tanto bien, pues ¿quién es el hombre para que en él baje esa doncella? Más con quien quejarme no puedo. No hay en estos horizontes con las selvas y montes, proseguiremos lamentándonos. ¿No ves que una más fuera dejado y arrojarte a barrancos tan horrendas? Y así, Señor, si quisiera recompensar esta